باب 90 isra'u no yewta en fi tudugol noppiɗin aljalisi jooɗoɗa ɗon li hadisi jalisi fi yentagol yewtere mo o jooɗo ɗon haɗa an kal nayanamo haqqille maɗen to tawa kala ko woli ko expliqué ko feeñota ko beetul landitoɗa laɓugol noppi mum ɗin gento ko jooɗoɗa ɗo makko on yewtata kon bi haramin e wondude e teddungal e makko bayagal wastin swatin e deƴƴugol kadi al alam wansi al alam ko ɗum woni fi tagore nde fof wal wa'is ko ɗum woni e waajagol haadiri majlisihi ko ɗum woni e wastin swati e deƴƴalngol al alamu jannguɓe ɓe wal wa'is e waajagol haadiri majlisi tawaɓe en ka jonde makko an jarir bun abdullahi radiyallahu anhu qala li wi anila rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ko hadise goto petto woni e dambugal ngal hay aya qur'ana lay mum fi hajjatil wada'i ka hajji wada ko wi istansutin nasa deƴƴiɓe ɓen ɓe deƴƴa summa qala refto ila tarji'u woton wuktito ba'di ɓawan kuffara on ton hayfaraɓe mi torike on yadri ba'dukum riqaba ba'd yoga e moɗon soppa daɗe yoga ko ɗum yoga e mon wara yoga tan waɗu ɗum muttafaqun alayhi hadis on ko fottonaɗo wallahu a'lam wa a'lam.